La vie de Venise dépend de l'équilibre entre terre et mer. S'il y a trop d'eau, c'est l'acqua alta, la grande marée catastrophique, alliée au sirocco, qui pousse la mer vers ce cul-de-sac de l'Adriatique qu'est la lagune. Trop de terre, trop d'alluvions, et c'est l'envasement. Les bouches de la lagune qui s'obstruent, les chenaux qui deviennent impraticables. La mort de Torcello. Ce pourquoi les Vénitiens ont détourné les fleuves comme la Brenta, qui se jetaient dans la lagune autrefois. On sera toujours étonné de voir une ville, des tours et des mosquées sortir de dessous l'eau et de trouver un peuple si innombrable dans un endroit où il ne devrait y avoir que des poissons. Venise, fondée au VIe siècle d'après la tradition pour échapper aux barbares sur un archipel d'îlots où il n'y avait que du sel et du sable. Symbole peut-être le plus puissant et en même temps le plus vulnérable de civilisation, elle engendra la plus longue république de tous les temps, près d'un millénaire d'une gloire affairiste qui rayonna sur toute la Méditerranée et défia le reste de l'Europe. Elle atteignit son apogée à la Renaissance, âge d'or de sa peinture et de son architecture. Non moins somptueuse, sa décadence en a fait une cité ambiguë, marginale, magnifiquement autiste et en même temps à l'avant-garde, ou plutôt au-delà. Elle s'est élevée à une telle perfection qu'on imagine mal une ville incarnant mieux la notion de beauté. D'ailleurs, à Venise même, les amoureux, exaltés par la beauté qui irradie de toutes parts, se mettent en quête d'amour. Venise, hors du monde, hors du temps, et pourtant universelle, sensuelle, humaine, la Sérénissime si bien nommée n'en reste pas moins une cité de femmes et d'hommes. Vénitiennes et Vénitiens d'origine ou d'adoption, ils forment une communauté presque idéale parce qu'elle coïncide avec un site circonscrit par la nature. Ses habitants, leur langue, leurs mœurs, leur originalité et leur histoire constituent une mosaïque vivante et enivrante sans laquelle un cadre aussi divin n'aurait plus de sens. Eau, reflet, salute. Sur l'esplanade de la Salute, devant les palais du Grand Canal, sur les Zattere, Riva degli Schiavoni, et au nord sur la Fondamenta Nuove, les degrés de marbre gris descendent dans l'eau laiteuse. 4 ou 5 marches émergent, couvertes d'une frange d'algues vertes dont l'eau rehausse l'éclat. Chaque vaguelette qui déferle fouette, peigne, rabat les filaments végétaux comme une chevelure dans la bourrasque. Des myriades de bulles écumantes se mêlent un instant à la mousse qui oscille, indécise, avant le reflux et la vague suivante. Les algues oblitèrent la pierre, arrondissent ses angles, la rongent insensiblement. Les interstices du marbre sont comme travaillés par un coin liquide qui affouille, excave, s'insinue, décèle les blocs avec une patience infinie. Entre le palais ducal et l'île de Saint-Georges-le-Majeur, le long du chenal signalé par les pieux couverts de moules, un banc de sable émerge à peine de l'eau sur une vingtaine de mètres. Battu par les vagues, inhospitalier, incongru dans ce somptueux décor polissé, ni terre ni eau, dans un entre-deux qui rappelle une préhistoire sauvage, le chaos d'avant la Genèse, cet affleurement sablonneux témoigne de ce qu'était Venise avant les travaux des hommes. Marais putrides, îlots de boue, vases inhabitables. Quelques mouettes s'y posent parfois. À la lisière de l'île et de la lagune, on pense à la coque d'un navire qui n'a pas connu la cale sèche depuis longtemps.